Бевте неколку пати во четвртфиналето, но на крајот 24-22 пресуди она разлика од Нашице, еве твое видување за овие 60 минути. Па овако, таму што изгубили тие разлики, одиграли смо веома тежак меч со пуно путовања и имали смо пуно технички грешака. Меѓутоа 23-20 е бил резултат кој е могло да се одбија, тоа е да се попеави овде. Имали смо на полувремену 13-10, све некако изгледало да идемо ка том цилју и друго полувреме смо добро отворили, тишли смо мислам на 4 разлике. Меѓутоа имали смо две три грешки кои се они казнили и вратили су на минус 1-2 и ту смо се нон стоп држали, увек не фалио тај један степеник да прегазимо да бисмо направили резултат. А шта е тоа? Изгубили смо, честито би како се екипи Некса на фантастичној бојби, публика е била феноменална, фантастична, хвала им за ово што су нам приредили. Ми ќе се трудиме да во следеќи мечевима будемо још болји, да им вратимо то навијање кои су нам пружили. Во текот нова сезона имавте постојано слаб финиш на надпреварите. Што е проблемот? Добро, сад је дошло и нов тренер, има ту времена још, ова екипа е тренутно на неких можда 60-70% своих могућности у смислу тактичке спреме. Ми смо радили, како се зове, са тренером неких десетак дана, сви заедно, ли доста играча било на европском првенству, тако да има ту даш доста да се поправи, тако да нема сумња да ћемо у плей-оф да уђемо спремни, је ће тренер да нас спреми баш како треба за плей-оф. Завршивте со сеха сезоната, имавте добри партии, победивте против Веспрем, а меѓутоа на крајот осмина финале. Колку е тоа очекувано? Па, ту смо где јесмо, тоа е спорт, ето, победите Веспрем, па изгубите од Нексе, например, или од Металопластики, веома болен порез, тоа е спорт, така да свакако ми смо нови и у сеха лиги и у Лиги шампиона, така да бих честито момцима, ово е за нас едно велико искуство и само можемо да се надограѓуваме за следеќи сезони да будемо се боли.